Uripok apunba luf amadi uripok nupi apunbana khutang charai henduna jurivam Zakurador karong mihata chenaba Kuki Hmar terrorist sing Fabiyu Haina Khongjang Changsinlakpa Ngashi Numit Humdra Taruk Surre Ngasi Langol Laimanai Awangi Maira Klafna Saruyaki Asibana Mangzaba Haibadu Tahanbiragik Hairibra Palibalengak Union Government amasung State Government Anina Karimata Thawa Sadaba Makai Leribasi Aikoi Micham Miyam Pin Dabagi Pankai Lalakadore Haina Pin Dabakaya Fongdoknaki Uripok apunba luf amadi uripok nupi apunbana khutang charai henduna jurivam Zakurador karong mihata chenaba Kuki Hmar terrorist sing Fabiyu Haina Khongjang Changsinlakpa Ngashi Numit Humdra Taruk Surre Ngasi Langol Laimanai Awangi Maira Klafna Saruyaki Asibana Mangzaba Haibadu Tahanbiragik Hairibra Palibalengak Union Government amasung State Government Anina Karimata Thawa Sadaba Makai Leribasi Aikoi Micham Miyam Pin Dabagi Pankai Lalakadore Haina Pin Dabakaya Fongdoknaki